uko pete keze di tsali puo chüpie Niepuu tshelie nyü. Dieliekevi tsali khu 211. Tsali khu 211. A ruopfü vi ba zo. Thenu kemene a ki vorya shierei, thenu kemezhie vor zorei, kehoupuo rei a bu a nguliecie, a ruopfü kitsatie vi ba zo, a ruopfü vi ba zo. A ruopfü kitsatie vi ba zo. Satan puo thuo u kedo thuo vor shierei, a siedze kevi puo tuote. Khrista a thacü mezhie ba ngu di nu, a ruopfü la puo zie pekrushü, a ruopfü vi ba zo. A ruopfü kitsatie vi ba zo. N dieko lepie kide a nu mvüshi, a jo a mu re thor zorei, pete krus gei ba mu a süpfü mote, a ruopfü Niepuu tseliecie, a ruopfü vi ba zo. A ruopfü kitsatie vi ba zo. Lievo vi we. Therie nu Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se kepelemia pete kelhou shüya. Uko tseva second session nu phrüshüketuo mu rünyüshüketuo kepuketuo Hagai thuthe 1 khuso 12 nu 15 ketso tsü se uko kepu rünyü vokezhü sü chütuo. Uko keze di versesko cha ba kemo la uko keze di phrüshü sidi uko Kepenuopfü die rünyüketuo la uko keze di kecha chülie, uko kepethau la rei chashü sidi uko Kepenuopfü die rünyü mu liekelie chülietuo we. Hagai thuthe 1 khuso 12 nu 15. Uko keze di phrükekezhü sü chünyü ba. Khuso 12 nu ngulieta ro keze di phrütuo me. Sitse Shealtiel nuou Zerubabel, siro Jehozadak nuou Joshua, zievo kezhatho-u, themia lhiekelieko pete Jihova uko Kepenuopfü pfheu zelie. Tsiu siedzekesiu Hagai dieko zelie. Jihova uko Kepenuopfü puo ketsekeshü tuoi, mu themiako Jihova khrüpreilie. Sitse Hagai Jihova dieliu, Jihova dieu pie themiako ki pu di sie, A nieko ze tuo zo, Jihovae siya. Süsie Jihovae Shealtiel nuou Zerubabel, Juda nu an, mu Jehozadek ze vo kezhathou, tsiu themia lhiekelieko pete hüshü. Sidi uko vor krodiko Jihova uko Kepenuopfü kiu mhatho chü. Thekhrü 6 nu zha 24 nhie. Hau Kepenuopfü die we, uko pete keze di Kepenuopfü ki kekhro theja chalie, u khapie Kepenuopfü tsüshü mu Kepenuopfü die rünyü voketuo la, Kepenuopfü bu uko khroshüketuo la, tsiu uko kepetha la nu rei sa di uko pete keze di kecha chülie di puotei keshako khapie uko kepethau tsüshütuo, puotei selie rei vite. Rhisi tuoyakezha kekhrie Kepenuopfü puo, n pezie we. No puotei kevi puo khapie hieko tsü la sashü di, hieko bu bavüdo hau nu shierei Niepuu n die rünyü laliekevi, n dieko Niepuu si laliekevi, puoca puo lako si la di Niepuu, hieko pfhükecü nu n geinu hieko nei di n die ze chü di tuo laliekevi, puotei hako la rei ketheze se n tsüshüya we. Niepuu no first session rei hieko khrohishü di, hieko n kituo kinu mha kekra nu n dieko nu hieko chü kethepfü lalie. Bavüdo hau nu shierei Niepuu no hieko ze bakelie shüliecie, hieko khrohishücie, sidi hieko bu Niepuu, n dieko puo, Niepuu sikezhüko puo tuoko silie, n dieko nunu hieko chü kethepfülie, n dieko nunu hieko bu mhasi kesa lalie, n dieko nunu Niepuu hieko chü kepele rei chü kesa lalie, hieko chü kethepfü laliekevi theja khapie hieko pete tsüshü, hieko kepethau rei khrohishü, no puo lesson kese pie tuokecü pete nu Niepuu puo bu, u Niepuu thepfü di n dieko se kezashü di, hieko bu Niepuu n dieko nunu theja kesa ngu lalie, hieko kepele rei chü kethepfü lalie di, puotei hau nu Niepuu n zayie chü laliekevi mu rünyükelie geinu Niepuu hieko kelhou nu se lhoukezhü nu n zayie chü laliekevi theja khapie hieko pete tsüshü, bavüdo hau rei khapie n peleshü di, Jisu za nu puo ki kekhro theja cha mu moloshüya we. Amen. Okay, welcome back to the new session. Session kesau nu nieko ze lalie we. I believe God has blessed us as we listen to His word in the first session from Haggai chapter 1, verses 1 to 11. Kehoukeриeu nu Hagai thuthe 1 khuso 1 nunu 11 ketso kepukeshüu nu Kepenuopfü japie uko kehoupuorei tsükeshü pele we. As we were sitting during the break, a thought came to my mind. Rüli keba teiki mhapuo a kele nu vor. Because when you read the prophets, the repeated phrases, "The Lord spoke through his prophet, the Lord spoke, the Lord sent his word." Mhapuo kepu la lakecü süu sü le ba, süu sü liro Jihova siedzekesiko ki puo die khakeshü, Jihovae pukecü die süu sü la parparkecü süu sü le ba. I asked this question, why did God keep on speaking to these very stubborn people? Kiüdi Kepenuopfü puo kepu la lakecü hauha, chüshi kehou chü rei themiako nu khrü re sekecü la mecie di le ba. And even for us also, that we continue to have this opportunity to listen to His word. Uko haidi Kepenuopfü die rünyüliekevi puotei ngukelie hau nu. To some extent, it is a mystery why God continues to speak. Kepenuopfü kiüdi cierei mia rüchü zhüya shi, süha lelie rekecü rei chülie vi. But it also reminds us that the God that you and I worship is a God who communicates. Derei mhapuo lekelieu sü, no mu a rüsuoyakecü Kepenuopfü hauha puo mia rüchüyakecü, Puo kele pushüyakecü. The God who speaks. Kepenuopfü die puyakecü Kepenuopfü puo. That's why John, as he introduced Jesus, he said, "In the beginning was the Word." Süla Johan-e Jisu pu di therie nu dieu tuo ikecü pu. And the very fact that he continued to speak to his people. Mu Kepenuopfü puo themiako ki haidi kepu, themiako rüchü si tuokecü hauha. Is basically to draw these people back to himself. Puo themia hakoha tesüla pie puo kitsa shülieketuo la, uko rüchü keba ngulie. So that his purpose through his people will be fulfilled. Puo kele puo mharhüko, puo themiako geinu chütsilieketuo la. He wants us even today to hear his word. Mu sükemhie di, Kepenuopfü thie uko bu puo die süsü rünyü la sünyü bawe. Because of his love for us, u kekhrie la. He doesn't want us to head into a direction in our life that will destroy us. U khriekecü la, u bu cha kemo puo nu vo di, u thuo u pekawakecü sü khriekecü la puo rüchüyawe. He want to change our direction. U chau chü kedi lashüketuo la u rüchüya. He want to lead us U cha thashünyü ba. To fulfill that purpose that God has called us. Puo mharhü u kiekelieu nu puo mharhü sü chütsishüketuo la. In the previous session, we looked at that phrase, "Consider your ways." Kehou therieu nu, nieko chükezhü mhathoko leshücie, le menuoshücie kecü dieu kepulie. God calls us to examine our life. Kepenuopfü u bu u thuo u pfhüshüketuo la u kielieya. U kieshüya. And as I have said, for many of us, we are afraid to examine our lives. Mu pukeshü kemhie di, u thuo u pfhükecü sü, mia kekra sü chü mechietuoya. It's like when you go to a doctor, when the doctor said, "Do a scanning or X-ray," we are afraid lest something wrong is in our body. We don't want to do it. Darumia pfhü vo liro, darumiakoe u bu scanning chünu kecü, X-ray chünu kecü, süko sü puta liro, we süko sü chü mechietaya, mha huo a gei mha huo kekrü bata mechiete kecü le di mechietaya. I remember my brother who passed away a few years back. A siezeu teicie huo voketa ki puotei voketa süsü le ba. He went to the hospital in NEIGRIHMS to do a checkup. Puo NEIGRIHMS kechükiu nu puo theketuo di vo. And the doctor asked him to go and do some scanning and X-ray. Sidi doctor puo si vokecü ki puo bu puo scan chü morosuokecü, X-ray chünukecü puta. He already sensed that there's something wrong in his body. A siezeu puo mo nu mha puo kekrü batakecü puorei süsü le bate. And he doesn't want to know it. Derei puo sü die puo tuo shikecü sü sinyü ba mo. So on the way from the doctor's chamber to the lab, he ran away and he went back home. Sidi doctor kechükiu nunu lab nu vokecü donu puo ta se puo ki nu vota. That can happen in our personal life, not only in the physical life, but also spiritual life. Chü phu tsatie rübei zo mo, derei u ruopfü kelhou nu rei we sitalie vi. When we are called to examine ourselves, u bu u thuo u pfhünu di nu u kiekeshüu nu, we try to escape because we don't want to know. We sünunu tata nyütaya kekreilamonyü kikecü puo kekrü ba shi sü sinyü mokecü la. But the call of God for this conference is that He want us to examine our life so that we can align back to the will and the purpose of God. Derei Kepenuopfü kehou hau nu uko kiekebau liro, uko bu uko thuo uko pfhüshü di, puo ze keperokecü sü bu puotou lakelie, mezhü lakelie chülie nyü keba la. So from verses 1 to 11, he said, "Examine your priorities." Süla khuso 1 nunu 11 ketso Kepenuopfü, nieko chükezhüu, morosuokecüu, kerieu bu rieliecie kecü sü pu. Then he said, "Look closer at your own life, how it has affected you because you mess up with your priorities." Mu süsie puo, nie kerieu bu rielie moketa la, nie thuo nie kelhou mehoshücie, bu biketa nie kelhou kekrü baketau mehocie kecü sü uko kepuliete. And finally he said, "Go to the mountain and cut those timbers, bring those timbers and build my house." Mu sidi puoe, nieko kijüthu gei kho di, si biepie vor di, rüsuokiu chü se sieliecie, idi uko hükecü ngulie. He said, "Align yourself." U kelhou pie, u kelhou meza pie Kepenuopfü ze puotou lakelie. mezhü lakelie. According to the purpose and will of God. Kepenuopfü kele mu puo mharhü medzi di. And in this session, we look from verses 12 to 15. Tsiu va liro khuso 12 nunu 15 ketso keze mehoshünyü. Verses 12 said like this: Then Zerubbabel son of Shealtiel, Joshua son of Jozadak, the high priest, and the whole remnant of the people obeyed the voice of the Lord. Khuso 12 nu, sitse Shealtiel nuou Zerubabel, siro Jehozadak nuou Joshua, zievo kezhathou, themia lhiekelieko pete Jihova uko Kepenuopfü pfheu zelie. You could see the leaders and the people together, they obeyed God. Krütako mu mechü keze di Kepenuopfü die zekelie uko sü ngulie. So they obeyed the voice of God, the word of God that came through Haggai. Ukepenuopfü pfheu Haggai siedzekesiu tie nunu parkecü die sü zelie. They responded positively to the call and the challenge that God has called them. Kepenuopfü uko kiekelieu nu, rezo shierei kiekelieu nu, uko sünu puo kholie. To work out their priorities. Morosuokecü kerieu bu rie di nu lhoulieketuo la. And to build the house of God. Mu sidi Kepenuopfü rüsuokiu chüse sielieketuo la. The remnant and the leaders obeyed the voice of God. Lhiekelieko mu krütako Kepenuopfü pfheu zelie. You know, obedience is a theme throughout the Bible. Ketholeshü nu die ze kechü hauha pie cayie puo chükecü ngulie. And if right from the beginning in Genesis, Kerieki tho nunu sede di. Because Adam and Eve disobeyed God, that is the beginning of the curse that happened to us as mankind. Adam mu Eve unie Kepenuopfü die ze mota mu sünunu Kepenuopfü nupfhü vorketa uko, themia gei vorketa süsü ngulie. And if you read throughout the Bible, you'll find that the heroes of faith were men and women who obeyed God. Mu Ketholeshü nu phrükevo ki, miavimiako, thenumia shierei, thepfumia shierei, kepele nu miavimiako, pete Kepenuopfü die ze chükelie ngulie. So obedience is a theme throughout the scripture. Ketholeshü nu süla die ze kechü hauha die cayie puo we. Abraham obeyed and he left his land to go to that promised land, to Canaan, where God want him to go. Kepenuopfü Adam kiepie Kanan nu shükecü nu, Abraham-e Kepenuopfü die ze chülie. Sidi Kepenuopfü puo bu kirapuo vo nu ba shi, puo sünu volie. You know, Abraham obeyed God when he was asked to sacrifice his only son, Isaac. Kepenuopfü Abraham bu puo nuopfüliu pie rüsuo chücie idi pukeshüu nu Abraham-e Kepenuopfü die ze chülie. You will see Moses obeyed God when he was called to liberate his people, to lead his people from Egypt to Canaan land. Kepenuopfü Mosa bu puo themiako ta ze se Egypt nunu Kanan nu voketuo sü puo ketsekeshü nu Mosa-e Kepenuopfü die ze chülie. If you read about Jeremiah, Isaiah, they were all obedience to the call of God and to what God asked them to do. Jeremia shierei, Isaia shierei, uko dze phrüshü liro, Kepenuopfü u kiekelieu nu, Kepenuopfü die ze chü phre di, Kepenuopfü mharhü süsü chütsiketuo la, Kepenuopfü die ze chükelie ngulie we. And if you read the story of Jesus in the gospel, it is a story of obedience. Dieliekevi leshü nu, uko Jisu dze phrüshü, Jisu dze phrükeshü nu, die ze chükelie dze kecü ngulie. At the very beginning of his ministry, when he was tempted in the wilderness, he said, "It was written, it was written, it was written." Mhatsa nu Jisu kedokecü teiu nu, Jisue Ketholeshü nu thupie kezhü, Ketholeshü nu thupie kezhü ikecü se kesuo die kelakecü ngulie. He was willing to submit himself and obey the word of God. Jisue puothuo puo khapie Kepenuopfü die khrükhro shükecü, mu Kepenuopfü die ze chütuokecü nu puo khashülie. And throughout his life, Jesus would say, "I have come to do the will of my Father." Mu puo kelhou peteu nu, a Puou medou chütuo kecü la vor kecü puo sü pu la la. It was a life of obedience. Die zekecü kelhou puo kecü ngulie. And finally, even in the Garden of Gethsemane, the prayer, he said, "Not my will, but yours be done." Getsemane nu puo kechau shierei mo shü liro, die ze kelhou süsü ngulie, a medo mo, derei n medo chüliecie kecü Jisue süsü se cha. So Christian life is a life of obedience. Süla Khristamia kelhou hauha die zekecü kelhou we. You know, without, like, what Samuel said in 1 Samuel chapter 15, verse 22, Samuel kerieu 15:22 nu Samuel pukecü kemhie. When he rebuked Saul, he said, "Obedience is better than sacrifice." Puoe Saul kerhie di nu, die zekecü rüsuoki viko ikecü pupie Saul kerhie. Obedience is an act of submission. Die zekecü u chü kerünuokeshü zasi puo we. Obedience is an act of humility. Die zekecü u thuo u chü kerünuokeshü, thenu rünuokecü zasi puo we. Obedience is an act of trust to God. Die zekecü Kepenuopfü khremerükecü zasi puo we. Obedience is an act of worship. Die zekecü rüsuo zasi puo we. When we obey God, we align ourselves to the will and purpose of God in our life. We Kepenuopfü die ze chükelieu nu, puo kele, puo mharhü süsü ze kemethuolieya. U kelhou pie. Of course, when we understand obedience in the Bible, is a bit different from Islam. Die zekecü Bible nu ngukelie süsü, Muslim nanyü nu die zekecü ze kekrei za. It's not obedience in terms of slavery, that you are a slave to obey. Kediemia mhie di nu, die ze chü morosuo di nu, kediemia die ze chüyakecü kemhie kecü die ze sü pu ba mo. But it is a response to the love of God in our life. Derei u kelhou nu Kepenuopfü die khokeshü, sikecü zasi puo we. The Lord's Prayer that we used to pray begins like this. It said, "Thy kingdom come and thy will be done." Uko Jisu pie pethakeshü kechau nu se chayakecü, n medou bu vor, tsi vorlie, n kediu bu vorlie kecü se chaya. It's our submission to the will of God. Kepenuopfü medou nu u khakeshü süsü we. One preacher said that the people in the world, they just tell lies. Zhapukecümia puo pukecü kijü nu kelhoumiakoe medaya kecü zo, kemeda puya isi. But he said only Christians are the people who pray lies and sing lies. Mu Christianmia rübei kemeda pupie cha mu kemeda pie tsali chü baya. They'll say, "Thy kingdom come, thy will be done." He said, basically they said, "Thy kingdom come when my will is done." N kediu, n medou chülie, n kediu bu vorlie idi pu bakecü liro, n kediu bu vorlie, derei a medou chüliecie, ikecü kelhou nu lhou baya kepelemia, idi pu. A life of disobedience instead a life of obedience. Die ze kechü kelhou nu mo di, die ze chükemo kelhou nu lhoutuotaya. The question for us today is to ask this question: Who dictates our life? Süla, ketso morokesuo, thie ketso morokesuo liro, supuo kelhou, uko kelhou kekha baya ga, süsü we. Is it the self that dictates me? A thuo a kelhou kekha baya mo? Is it the culture around me that dictates me? Lhenu zho bu a kelhou kekha baya mo? Who dictates your life? Supuo n kelhou kekha baya ga? The only way to please God is to live a life of obedience. Kepenuopfü nei chüliekevi chau sü die ze kechü chau zo. Another example that we sing lies is a song, "All to Jesus I Surrender." Kemeda tsali puo uko chü bayakecü liro, a pete khapie Jisu n tsüshü we kecü tsaliu te. How we would sing that song, "All, I surrender all." Uko kimhie di pete khatsipie Jisu tsükecü sü pie se kelilieya shi. I still remember an incident. I won't mention the institution I was preaching. It was on Easter Sunday. a Jisu rheila sieketa teisozha Easter Sunday puo tuo zhapu chüketha süsü rükra ba. And after I preach, I give an altar call, and most of them came forward and give their life to Jesus. Mu sütuo a zhapu chükeshü sie, themia chie di u bu u kelhou khapie Khrista tsüliecie kecü chiekeshüu nu mia kekra share. And we close that meeting by singing that song, "All to Jesus I Surrender." Mu kehou sü puo thalau nu hieko tsali hauha, a peteu pie khapie Jisu tsüshüyawe kecü tsali sü chü. And after the meeting, I stayed back, counseled some people, and prayed with some students. Mu süsie kehou khakewa sie a ba di mia kropuo rüchü menuoshü mu u la chakelie chü. So I stayed back for about half an hour or 45 minutes. A bavüdo tie puo zie za kephrünuoko ze di sidi ba. And since it was Sunday, the mess in the hostel were closed. Niepuu zha nhie ta kecü la, uko hostel ketsüca süko sü ngulie mota. And there was a nearby restaurant near the institution. Thechü sü kepenuo ki hotel puo ba. So some of the student leaders said, "Since the mess is closed, we'll go and eat there in the restaurant." Süla kephrünuoko mia kro puoe uko thie mess sü khata zü la phie di hotel hau nunu mhatsütuo we idi hieko kie. And that restaurant is all tinted glass, it's all dark glasses. Mu thechü sü liro khrüva keti rübei zo. But to my surprise, when we entered that restaurant, Mu sü thechü sü nu lekecü ki, in the corner of that restaurant, puo kie puo nu, when we entered, it was a shock. A mhapuo lekecü ki mhapuo a kede se. Because as we entered, I could see a group of students in one corner. They were shocked. They stood up from where they were. Kekreilamonyü sünu lekecü ki puo kie puo nu kephrünuoko hieko ngushü di sie thata. On careful observation, Meho menuo seshü ro, I saw they all drinking whiskey and brandy. Uko zu krie bakecü sü ngulie, ngushü. The same people who were singing, "All to Jesus I Surrender." A kelhou pete pie Jisu n tsüshüyawe di keli keba mia phre. So I was telling the student leaders, I said, in the meeting they were surrendering to Jesus. Now to which brand are they surrendering? Süla a kephrünuoko krütau ki, kehou nu liro uko khapie Jisu tsü ba, derei tsie we brand kiu nu uko khapie brand kiu tsü bate shi di puo ketso. I know this is a story maybe of many young people. Khriesarümia kekra la hauha thedze u dzelie vi. But even for us who are grown up or are seniors, Derei uko phichüketamia la zo shierei, we may not be drunk uko meze ba molie vi. But we may be drunk in our own selfish desires and the world is dictating our life. Zu krie di meze ba molie vi. Derei uthuo u chü phou mengu, uthuo u kekha se keba, süko sü se di meze batalie vi. In Matthew chapter 7, verse 24 to 27, Mathi 7:24 nunu 27 ketso phrüshü liro, Jesus talked about two builders, Jisue kikechümia kenie dze pu. A foolish builder and a wise builder. Kemelomia puo dze mu kemecimia puo dze. He said, a wise builder is someone who hears the word of God. Mha kesiu puo ki chükecü dze pukecüu nu themia sü liro Kepenuopfü die ze chüya. And obey it. Sü rünyü di Kepenuopfü pukecü die ze chülie. He is a wise builder. Süha mha kesiu te. But a foolish builder is someone who hears the word of God. Mhasi kemou puo ki chükecüu liro Kepenuopfü pfhe rünyüya zo. But doesn't live in obedience to the word of God. Derei Kepenuopfü die ze chü di lhouya mo. He is a foolish builder. Sü mhasi kemo te. If you are to ask yourself today, No n thuo mhapuo n ketsotuo liro, are you building your life on strong foundation or on weak foundation? No n mvüdze kemeti puo nunu n ki chü ba mo, mo n mvüdze kemene, khrukhre kemo puo nunu n ki chü ba ga kecü sü ketsoshü rei vi. The question is, am I living a life of obedience or not? A die ze kechü kelhou lhou ba mo mo ga ketsokecü ro süte. If we live a life of obedience, then we are wise builders. We are building on strong foundation. We die ze kechü kelhou nu lhou ba liro, we mvüdze kemeti khrukhre kecü nunu u ki chü kebamia we. But if we live a life of disobedience, even if we believe the word of God, we are building a very weak foundation for ourselves. Derei Kepenuopfü die pele, derei die ze chü kemo kelhou nu ba liro, khrukhre kemo chü puo nunu n ki chü bate we. And as we live in this very busy and noisy world, Mu thie, merei sekezhü tei puo nu lhoukeba hau nu, many times we don't even know what to obey and what to disobey. Dipuo die ze chüta, mu supuo die ze chü mota kecü sü u keputaya. Because we don't know what God wants us in our life. Kekreilamonyü Ukepenuopfü u bu, u kelhou nu, u bu kimhie nu ba shi sü si mo batayakecü la. Because we don't have time to listen to Him, how do we know what to obey and what not to obey? Puo kikecü puo pu ba shi, puo die rünyükecü tei süsü ba mokecü la, kikecü die puo zeta, mu kikecü die ze chü motakecü süko u keputaya. Unless we learn to listen, how do we know what to obey and not to obey? Kepenuopfü die rünyü mo liro, kimhie di die ze chü morosuokecü sü silieta. You must have experienced, some of you have children. When you ask them to do something, they do the opposite because they don't listen. U nuonuo, nieko nuonuo kenyimia, nie nuonuo ki mha puo chünu di pushü, derei uko sü chü motaya kiüdi ga kekreilamonyü u diepu rünyü menuo kemo la. I like that prayer of Samuel when he was young in 1 Samuel chapter 3 verse 10. Samuel kerieu 3:10 nu Samuel kecha hauha nei se. Puo nhicu ki kecha. Samuel prayed this prayer and said, "Speak, Lord, for your servant is listening." Samuel-e puo nhicu ki puo kecha se chakecü liro, Niepuu no pushücie, n kituo rünyü ba we, ikecü tsü pie puo kecha chü. If Samuel would live today, Samuel thie uko donu lhou batuo liro, he would pray a different prayer. Puo kecha kekrei puo se chatalie vi. He would say, "Listen, Lord, for thy servant is speaking." Niepuu, rünyüliecie, kekreilamonyü n kituo die pu bakecü la, ikecü pie se cha balie vi. Isn't that what we do most of the time? Uko puotei kekratsa sitaya mo me? There's no attitude that we say, "Lord, speak to me." Niepuu, no die pushücie, a rüchüshücie kecü keleu se di puo ki vorlie motaya. We only want to talk to God. Uthuo Kepenuopfü rüchü si ba nyütaya. That's why we need that spiritual discipline to listen, to be in solitude, to seek the will of God in our life. Süla sizi di nu Kepenuopfü kele medo pfü rüsakecü, uthuo khapie sikecü thau nu sü morosuo bi. I love that song that says, "Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey." Kepenuopfü die ze chülie, puo pelelie, puo die ze chülie, kekreilamonyü cha kekrei ba mokecü la tsali süsü a nei seya. Because in our obedience, obedience is a mark of faith. Die ze kechü hauha kepele kenyi zasi puo we. If you and me, we are people of faith. No mu a kecü kepelemia liro. True faith always leads to obedience. Kepele kethoe die ze kechü nu phi meya zo. And obedience springs from faith. Mu die ze kechü kepele nunu parya. And that's why that song, "Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey." Süla tsaliu Jisu gei u nei balieketuoe, puo khremerükelie, mu puo die ze chükelieu zo we, kecü tsali sü meyie se we. As we come to this conference, Nko kehou hau nu, vorkelie hau nu, can we ask ourselves, "Am I living a life of obedience?" A die ze kechü kelhou puo lhou ba mo mo ga, uko sü, uko thuo uko ketso phreshülie vi mo mo ga. Am I living a life of obedience? Die ze kechü puo, kelhou puo lhou ba mo mo ga. Many times when we think of obedience, we think only in those big things that we do in our life. Die ze kechü süsü leshü liro puotei kekratsa, we mha kezha nu die ze chükelie süko sü rübei le bataya. Maybe obey to go as a missionary to Bangladesh. Bangladesh nu dieliekevi zhapumia puo chü di vokecü nu die ze chükelie, sikecü puorei nyü. But obedience in small things in our life. Derei mha kecü nu die ze chükelie. In simple things like it is God's will that when you wake up in the morning is to read the Bible and pray. Are we obedient to that? Thakie puo, khise sierlie, mu sierkelie nu Kepenuopfü die phrü di kecha chükelie, süha morosuokecü si di uko sünu die ze chülie mo mo ga. It's God's will that we should not lie. Do we obey that? Kepenuopfü medo we, u bu medasuo kecü u te mu uko sü die ze chülie mo mo ga. It's God's will that we should be honest in small things. Do we obey that? Kepenuopfü medoe u bu mha kecü nu rei diethokelie süu süte, uko sünu die ze chülie mo mo ga. It's God's will that we should live a life of integrity. Do we obey that? Kepenuopfü medoe dietho mete mezhü di lhoukelie puo medo, uko sünu puo die ze chülie mo mo ga. It's God's will that we should give 10 to God's work. Do we obey that? Kepenuopfü medoe u bu za 10 za puo pie puo lietho nu shükelie uko sünu puo die ze chülie mo mo ga. If all of us will live a life of obedience, it is a key to the door or to the blessings of God in our life. Kepenuopfü die ze chükelie kelhou nu, peteko rei sünu lhoulieta liro, Kepenuopfü theja kikhau nu tuokelie mhie zo we. So the leaders, right from the governor and the priests and the people, they responded to the word of Haggai and they obeyed the word of God. Süla thedzeu nu, uko krüta, uko zievo, uko lhiekelieko pete, Kepenuopfü uko rüchükeshü ki, uko Kepenuopfü die ze chülie. When you look at your own life today, N thuo n kelhou thie mehokeshü ki, what are areas in your life mha kikecü kro puo nu, that you need to say, "Yes, Lord, I'll obey you"? Niepuu a, uwe a n die ze chütuo we, ikecü pushü morosuokecü ba ga. Will you leave this conference, even this meeting this evening, with some specific decision and say, "Lord, in this area I want to obey you"? Tiezü kehou hau nu zo shierei, nko tiezü kehou keba tei hau nu zo shierei, no Niepuu ki a mha hau nu n die ze chütuo we ikecü pepilie di tuo pa keliemia puo chülie vi me? And as you continue from verses 13 onwards, Khuso 13 nunu meho lashü liro, when the people obeyed God, u themiako Kepenuopfü die ze chülie ze, in verse 14 it says, verse 14 nu pukecü, "So the Lord stirred up the spirit of Zerubbabel, son of Shealtiel." Süsie Jihova Shealtiel nuou Zerubabel nu, and the spirit of Joshua. I'll just read the whole verse. Okay. Süsie Jihova Shealtiel nuou Zerubabel, Juda nu ang mu Jehozadak zievo kezhathou, tsiu themia lhiekelie pete hüshü. So when you look at this passage, Süla uko sünu tsü mehoshü liro, the first part I said is the word obey. A pukeshü kemhie kerieu liro die ze kechü. The second thought is the Lord stir up. Kenieu liro Kepenuopfü Jihova themiako hüshü. You know, obedience led to revival. Die ze chükelie nunu, chü perhei lakelie revival sünu sü vorlie. When they obeyed God, Uko Kepenuopfü die ze chülie ze, God stirred up their spirit. Kepenuopfü uko nu hüshü. God brought up a revival among them. Mu sidi chü kesa lakecü, chü perhei lakecü, sikecü puo se vor uko donu shü. And if you read the history of revival, Uko revival dze süko sü phrüshü liro, it's always a result of obedience of his people. Die ze, Kepenuopfü themiako, puo die ze chükelie nunu revival vorlielie isi zo. Not just people prayed, but they obeyed God. Themia kecha chükecü rübei mo, derei Kepenuopfü die ze chülie. Listen to what A.W. Tozer said. A.W. Tozer pukecü die hauha rünyüshü vi. He said, "Have you noticed how much praying for revival has been going on of late?" Themia kidepuo revival la kecha chü baya shi, süusü leshüya mbe. And how little revival has resulted. Derei revival kediu puo rübei ngu baya zhü zo. I believe the problem is that we have been trying to substitute praying for obeying. A lekecü, kecha kechüu pie, die ze kechüu, ze kether baketa, sünie ha kebu bate nhie kecü le. And it simply will not work. Derei sü mhakipuo nu rei chülie kenjü. I know there are many prayer towers. Kecha ki kekra bakecü a si ba. We can pray for hours. Bavüdo kekra kecha chülie vi. And prayer is very important in Christian discipline. Mu kepelemia kelhou nu kecha hauha thezho kevi se puo, mu se morosuo bi zo puo. But revival will not break out. Derei, can continue. Will not come unless there is obedience. Derei die ze kechü süsü ba mo liro, mhakipuo nu rei revival vorlie kenjü. So A.W. Tozer said, "You cannot substitute prayer for obedience." Kecha pie die ze kechüu ze ketherü, morei sü chülie kenjü, A.W. Tozer sü pu. So obedience led to revival. Süla die ze kechü nunu revival vorlie. Maybe some of you coming to this conference are going through that dryness in your life. Thie hanu vorkeba nieko huomia, nieko kelhou nu, sotoikecü, sikecü kelhou tei puo ze kese balie vi. Maybe you experience what these people during the time of Haggai experienced. Haggai teiu nu themiako se jükecü kelhou kemhie puo se jü balie vi thie. That they sow so much, but they harvested very little. Uko mha kekra prushü, derei relakecüu nu kediu puo zie relie mo. They drink, but never quench their thirst. Uko terhü di dzükrie, derei uko terhü süsü tshelie mo. They ate, but never have their fill. Uko mhatsü, derei pevülie mo. They were wearing clothes, but never felt that warm. Uko pfhenei pfhe se u phelie, derei lelie mo. And because you're going through that time of frustration in your life, N kelhou nu sümhie di, chü khrielie mokecü tei ze kese keba la nu. Maybe you've been praying. No süsü la kecha chü balie vi. Maybe you've been seeking after God and say, "God, why don't something happen in my life?" No Kepenuopfü pfhü di, Kepenuopfü Niepuu a kelhou nu kiüdi, no, mhapuo chüshü mu bate mo idi ketso balie vi. Are you willing to look closer yourself? No n thuo penuoko di mo, n thuo meho sashü, meho sashü keshü süsü chülie vi ba me? Maybe you are praying, but living a life of disobedience. No kecha chü ba, derei die ze chü kemo kelhou puo lhou batalie vi. In your habits, N zho n rüli nu. In the way you handle finance, Sükiraka mezakecü nu, sekecü nu. In the way you handle relationships. Mia ze keperokecüu nu kimhie ba shi. Maybe you are in the wrong relationships. No mia ze puotou kemo, sikecü kropuo nu mia ze kepero bata mo kishi. It is this life of disobedience Die ze chü kemo kelhou hauha that stop God from blessing, that revival will happen in your life. Kelhou süsü Kepenuopfü bu japie n tsükecüu chakha chü mu revival mhatho sü chakha chü batalie vi. As we read this passage, Uko hau phrükeshü ki, in the book of Haggai, it is clear that the Lord Almighty, not Haggai leshüu nu Kepenuopfü, rheiketuo Kepenuopfü. God does not only give vision and direction for the people to build the house of God. Dzie mho, mhicie, morei haidi chüliekecü, rüsuokiu chü lakecüu nu, sikecü rübei, Kepenuopfü sikecü rübei khashü mo. He also give them strength and passion. Puoe kekuo mu thenu kemvü süsü rei pie uko tsüshü. He revived them. He stirred them up. Uko hüshü, uko revive chüshü. I think all of us need that collectively as a community. Uko thie süsü metsü sikecü se morosuo ba. Maybe all of us need that individually, that God will revive us once again. Sümhie di mia liu shierei, Kepenuopfü bu u chü perhei lakecü, u chü kesa lakeshü süsü se morosuo ba. That God will wake us up once again. Kepenuopfü bu va puo u peco lakeshü süsü se morosuo ba. That God will stir up our spirit. Kepenuopfü bu u ruopfü hü lakeshü se morosuo ba. So that we will be strengthened, we will be renewed. Mu sidi u chü pekuolie, u chü kesakelie chülie morosuo ba we. But in order that to happen, Derei sü silieketuo la, we are called to live a life of obedience. Uko bu Kepenuopfü die ze chükecü kelhou nu u kieliete we. And as you continue in this passage, you will see that, you know, people obeyed God. Mu hau nu uko mehokebau nu mehoshü liro themiako Kepenuopfü die ze chülie. Then God stirred up the spirit. Mu sidi Kepenuopfü themia nu hüshü. And thirdly, the people start their work in building the temple. Mu sidi ca seu kikecü puo themiako rüsuokiu chüketuo la mhachü sede vü. Revival always led to action. Revival chü kesa lakecü, chü perhei lakecü süsü mhatho, mhachükecü sü puo medzi siya zo. So obedience led to revival, and revival led to action. Die ze kechü nunu chü kesa lakecü, chü perhei lakecü sü vorlie, mu chü perhei lakelie sünunu mhachükecü, u dzie pie mhachükecü sünu philie. So the people were involved, were stirred up, were motivated, and they start building the house of God. Mu si themiako u nu, u ruopfü, u hüshü, u hükeshü süsü se di, Kepenuopfü rüsuokiu chü sedelie. So if you read history of evangelism, history of mission movement, it always starts with revival. And when revival break out, that is the time when these movement would start. Dieliekeviu pie zhapu chükecü mission dzeko phrüshü liro, hako pete chü kesa lakecü, chü perhei lakelie, sikecü nunu sede phre zo. Just when we came from the hotel here, me and my friend Anu were talking about that, why there's no more evangelistic program, evangelistic fervor and intensity these days. Maybe the church need revival. Tsiezü a zeu ketho se rei hienie hotel nunu khorkezhü ki, thie kiüdi evangelism, dieliekeviu pie pukecü kehouchie mhathochie süko sü chü baya mote shi, idi keputuo, themia u nou kemvü, dieliekeviu pie pukecü nunu süsü rei tsata zala mo ki shi, idi keputuo we. So revival doesn't only bring the spiritual awakening, but it's also bring social transformations. Revival-e chü kesa lakecü hauha, ruopfü kitsa chü perhei lakelie rübei, süsü rübei zo mo. Derei kelhou, thie kelhe nu zho, süsü rei chü kedi lakecü, chü kesa lakecü, sikecü vorya. Because true revival doesn't end only in the four corners of the church, it brings transformation in our society. Revival ketho we, kehouki kedieko nunu rübei voryakecü zo mo. Revival ketho we society-u chü kedi shüya. When we look at our society, whether it's Shillong or Kohima, anywhere, all of us would long that that revival will come in our midst and will bring transformation in our society. Thie Kewhira shierei, morei Shillong mehoshü liro, Kepenuopfü bu chü kesa lakecü, chü perhei lakecü, sikecü se morosuokecü, sikecü se vor sü morosuokecü nunu bathor. Because God is the source of revival. Kekreilamonyü Kepenuopfü kinunu chü perhei lakecü revival sü voryakecü la. Because revival is not man-made. Kekreilamonyü themia thuo revival hauha chülieya mo. It's the work of God. Kepenuopfü mhatho. Hauha Kepenuopfü mhatho. When I look at the city that I live in, Shillong, A lhoukeba Shillong rüna nadiu mehokeshü ki, it's going from bad to worse in these years. Teicie hako nu suomiemie kecü sie sa mote. Whether it's drugs problem, Daru kecü problem lievi. Whether it's corruption issues, Dietho kemo problem lievi. The city is in a mess. Hieko nadiu bu bi nhanya jiji ba. And when I talk with some of my friends, mu a zemia kro puo rüchü kesi ki, we said we need the work of God. Only God can transform our city. Hieko kerüchü di Kepenuopfü rübei uko rüna hau chü kedishülie vi kecü zo le idi kepu baya. And it has to start from us inside the church. Mu süsü u mia puopuo kecü geinu sede morosuo, puo kehou nunu sede morosuo. I like the story of the great evangelist and preacher John Wesley. A John Wesley, dieliekevi zhapumia, miavimia dze, puo dze phrü. He was born in 1703 and died in 1791. Puo teicie 1703 cie puo penuolie, mu sidi teicie 1791 teiki puo tei vote. It said about him that he preached 40,000 sermons traveling on horseback. Puo gura sie geinu rüve hui di zhapu chükecü, puo zhapu 40,000 pie pupie zhapu chüwate shie. His preaching not only brought revival among Christians, but it brought transformation in the land, in England as a whole. Puo zhapuko nunu revival süsü se vor di themia tsükelie rübei zo mo, derei society-u chü kedikelie, chü kesakelie sikecü vorlie. History tells us that when John Wesley started his preaching, kijü dze nu, thedze nu mehokeshü ki John Wesley puo lietho sedekecü teiu nu, they said that England is having a culture which they call as a gin culture. England nu uko zhorüli gin culture ikecü tei puo nu ba shi. Alcoholism was such a big issue there. Zukrie sü teiu nu rese. They said once it's dark, it's not safe for people to move around in that country. Thedze nu sidi sü teiu dze nu, dze pukecüu nu, tei zita zhü sie, phere hi paketuo sü kemichie ba, idi puya. The situation was dark. Themia zi buikecü tei puo nu lhou. And in this book, England Before and After Wesley, England, Wesley mhodzü mu süsie ikecü leshüdau nu, the writer said, it is through the preaching of Wesley sü thukeshüe pukecü Wesley zhapu chüu nunu, it brought revival in the churches puo zhapuko nunu, kehouko nu chü perhei lakelie chülie. And also brought social transformation. Siro kelhou nu, lhenu, zhorüli süko sürei rüdikelie chülie. So revival led through all these transformation. Revival hamhie di nu, mha rüdilikecü, puo meleu hai volie we. And you know, even as I preach today, A süla thie nieko ki zhapu chüketa tei hau nu shierei, I preach with that conviction a nou hauha se di zhapu chü tha we. That through this preaching of the word of God, Mu a kele süsü liro, Kepenuopfü die pie zhapu chüketha hau nu, my word cannot do anything, a die puo nunu mhapuorei chülie kenjü. But that through the word of God, that God will stir us once again. Derei Kepenuopfü dieu nunu, puo dieu u chü, u nou bie pehülashüketuo süsü pele ba we. Will revive our life. Puo dieu u chü kesa la, u kelhou chü kesa lakeshü. Will revive our churches. U kehou chü perhei lashü. And revive and transform the society that we live. Mu sidi thie we lhoukeba society-u chü kedishü thienyü kecü u kecha we, a kecha we. So as we look at this passage, Süla uko hauha mehoshü liro, we could see people obeyed God. Themiako Kepenuopfü die ze chülie. Are there areas in your life that you need to say, "Lord, I want to obey you"? No n kelhou nu, mhara puo, Niepuu a n die ze chütuo we kecü pushü morosuo zo ba me? Lord, I want to trust you. Niepuu a n peletuo we. And as you obey, God will renew, will revive us. Mu no sidi Kepenuopfü die ze chüshü liro, puo n chü kesa shütuo. We all need that revival. Uko süsü se morosuo phre. And it will bring transformation in our life. Mu sidi u kelhou chü kedikelie chülie morosuo. In Habakkuk chapter 3, verse 2, Habakuk 3:2 nu, the prophet prayed this prayer. Siedzekesiu kecha hauha se cha. He said, "Lord, I have heard the report about you. Niepuu, a no pukeshü n dze süko sü a rünyüshüte. And I was afraid. Mu a süsü la michie ba. Lord, revive your work. Niepuu n mhatho chü perhei lashücie. In the midst of the years. Teicieko donu. In the midst of the years, make it known. Teicieko donu n mhatho süko sü pie pengushücie. In anger, remember mercy. Nupfhü nu, nu chü nu zie rükrashücie. But I love this word where he said, "Lord, revive your work again." Derei sünu a nei sekecü liro, Niepuu n mhatho chü kesa lashücie ikecü a nei se. Can this be a prayer for us this evening? Tsiezü hau pie uko kecha chülie vi me? Lord, revive your work. Niepuu n mhatho chü kesa lashücie, chü perhei lashücie. Lord, revive me. A chü perheishücie, a chü kesashücie. And in Ezekiel chapter 37, Ezekiel thuthe 37 nu. We are familiar with that story. Thedze hau uko si ba. Where the prophet saw a valley of dead, dry bones. Siedzekesiue themia chüru rübei ngukecü, kijü raza puo sikecü ngu. But as he prophesied on those bones, Derei puo sünu puo Kepenuopfü dieu pushü tse, bones came back to life. Chüruko rheishierlieta. Maybe some of us, Uko mia kro puo, huomia, we may be believers, we may be Christians, Khristamia chü balie vi. But we are going through that dryness. We are like those dry bones. Chüru kesoko kemhie di u kelhou nu shierei sotuoikecü tei puo ze kese balie vi. We just need God to revive us once again. We Kepenuopfü bu u chü kesa lashükecü tei süsü se morosuo bi ba we. And the story of Lazarus. Lazarus dzeu nu rei. You know, Lazarus was in the tomb Puo mekhru nu bata. for many days. Teisozha huo si bata. His body has decomposed. Puo mo cie rieta. It smells. Mena bata. It's beyond. There's no more life there. Puo kerhei puorei tuo mote, puo gei. But Jesus went to that tomb. Derei Jisue mekhru sünu vo di. And he called Lazarus by name. Puoe sidi Lazarus za kieshü. In fact, before Jesus would perform that miracle, Jisue ungo mhatho hauha chükecü mhodzü, Lazarus' sister said, "There's no use anymore. He was there 4 days." Lazarus üpfünuokoe, no tiewe puoca jüte, puo siaketa teisozha diete. The people were saying, "There is no point anymore." Themiako shierei, tiewe puoca jüte, mhapuorei chülie kenjüte, isite. They were telling to Jesus, "You should have come earlier." Ukoe Jisu ki no hamhodzü vorzhü mese, isita. But Jesus went to the tomb and he called Lazarus by name. Derei Jisue Lazar mekhru nu vo di puo kieshü. He said, "Lazarus, come out." Puoe Lazar sierliecie idi puo kieshü. He resurrected him. Sidi puo chü perhei lashü. And that's why Jesus said, "I'm the life and resurrection." Süla Jisue a kerhei mu rheilakesiu zo we isi. Maybe for some of us here, Uko mia kro puo la ciezü, we don't only need revival, chü perhei lakecü süsü rübei mo di, we need to be resurrected once again. Chü perhei la morosuokecü sikecü nu rei ba nyü. In our journey as a Christian, Kepele rüve hau nu, in our journey as a believer, kepelemia rüveu nu, we are all dead, maybe in all in situations in our life. Mha kro puo nu sia baketa sikecü nu bate nyü. Maybe the sins that we are in. Kephouma la nu. Maybe we are under the slavery of some bad habits in our life. Zhorüli puotou kemo kro puo die chütuo talie vi. Or bad practices in our life. Chüsuokecü, se pie, se u zho chütuo talie vi. Our life is all rotten. U kelhou cie rieketa kemhie. Not just dead, but rotten. Siaketa rübei zo mo, derei cie rie sata kecü nu batalie vi. Maybe a conference like this. Kehou haikecü puo nu. We want to hear that voice of God. We Kepenuopfü pfhe süsü rünyü lashünyü balie vi. Where he called us by his name, by our name. Puoe sidi u za kie di, u kiekeshü. He said, "Come out." Puoe sidi, parliecie, sierliecie. God want to resurrect you. Kepenuopfü n chü perhei lashünyü ba we. God want to renew you. Kepenuopfü n chü kesa lashünyü ba we. What God want to raise you again. Kepenuopfü n phou pesie lashünyü ba we. Maybe you are living a defeated life. No kakata kelhou puo lhou bate me. God want to give you a victory again. Kepenuopfü sünu kuokelie pie n tsü lashünyü ba. And I love that beautiful hymn, that old hymns that goes like this: "Revive thy work, O Lord, now to thy saints appear." Tsali hauha Kepenuopfü n mhatho chü perhei lashü, mu kepelemia mhodzü nu, kepelemia mhi ngu nu no n thuo n pengushücie kecü tsali hau a nei seya. That revival will happen, that God will appear in our midst once again. Kepenuopfü bu u donu pie u pengu lakeshü, süsü u kecha we. Oh, speak with power to every soul. Speak with power to every soul. Kekuo, n kekuo nunu themia ruopfü nu rüchüshücie. And let thy people hear. Mu n themiako bu n pfhe süsü rünyücie. Revive thy work, O Lord. Niepuu, n mhatho chü perhei lashücie. While here to thee we bow. We bow. N mhodzü, hieko vor di n mhodzü nu kietsuya we. Descend, O gracious Lord, descend. Ngukemezhie Niepuu no kierliecie. And bless us now. Mu japie hie tsücie. God want to revive, renew us. Kepenuopfü u chü kesa la, u chü perhei lashünyü ba we. God want to resurrect us today. Kepenuopfü thie u chü perhei lashünyü ba we. But are you willing today to say, "Lord, Derei no thie Kepenuopfü ki, Niepuu, I bow down before you and submit my life before you. A chü kerünuo pie n tsüshü di a kelhou pie n tsüshüya we kecü pushülie vi me? I want to obey you, Lord. Niepuu, a n die ze chünyü ba we. Revive me once again. A chü perhei lashücie va puo. Resurrect me once again, Lord. A chü perhei lashücie, Niepuu. I need to hear thy voice. A n pfhe si morosuo ba we. I need you to revive me, Lord." N bu a chü perhei lashü morosuo ba we. So today, Süla thie, in the first session, session kerieu nu, God said, "Consider your ways. Kepenuopfü no chükezhü mhathoko rükra menuoshücie, isi ba. Examine your priorities. N kelhou kerieu bu rielie morosuokecü sü le menuoshücie. Look closer at your own life. N thuo n kelhou pfhü menuoshücie, isi ba. Realign yourself with the purpose of God." Kepenuopfü mharhü keleu nu, no sünu Kepenuopfü keleu ze puotou liecie. The people responded with obedience. Themiako sidi, die ze nunu, Kepenuopfü die ze chülie. God descended down and stirred up the spirit and revived them. Kepenuopfü sidi, jü di themia nu hüshü. And it led to transformation Sidi rüdikecü vorlie. and action. Mu mhatho nu shierei Is this your prayer today? Hauha n kecha me thie? Lord, revive me. Niepuu, a chü perhei lashücie, a chü kesa lashücie. Lord, resurrect me once again. A chü perhei lashücie, Niepuu. Raise me up, Lord. A phou pesieshücie, Niepuu. Let us pray. Kecha chülietuo. Let us all close our eyes and bow. Pete mhimia phrelie mu dzere chülietuo be. As we have listened to the word of God, Kepenuopfü die rünyüshüte. we are called to respond to him. Uko bu puo pfhekhokelie süsü menguya we. Maybe some of us, dear, Huomia, haki ha, cizü. You've been living a life of disobedience. Kepenuopfü die ze vükecü kelhou lhoutuote me? Are you willing to say, "Lord, I bow down before you"? No Kepenuopfü ki, Niepuu, a n mhodzü nu kiecüya we, isishülie vi me? I want to submit my will before you, Lord. A nu donu le pete chü kerünuo pie n mhodzü nu shüya we, Niepuu. Maybe some of you are saying, "Lord, I'm dead as those dry bones." Huomia la liro, chüruko kemhie, siatuoketa sikecü nu ba me? Renew me, Lord. No Niepuu ki, Niepuu a chü kesa lashücie. Revive me, Lord. A chü perhei lashücie. Maybe some of you are like Lazarus. Süsü se chalie vi, huomia Lazar kemhie kecü nu ba me? Dead and rotten. Siata mu cie rieketa kelhou lhou di. Will you cry out to God and say, "Lord, raise me up"? No Niepuu ki sikecü kelhou nu tuota liro Niepuu ki, Niepuu no a phou pesie lashücie kecü se chalie vi. I need to be resurrected once again, Lord. A chü perhei lalie morosuokecü, sikecü puo nu tsopfhü sünu bawe Niepuu. And as every eyes are closed and heads bowed down, Uko mhiemhie mu nukie cükeba teiu nu, if this is your prayer, hauha n kecha liro, you want a fresh commitment to God. No Kepenuopfü ki n khakesa lakeshü sikecü puo chülie nyü ba liro, let this church be an altar for you. Kehou rüsuoki hauha bu n rüsuo ba puo chü di, as a mark to God, Kepenuopfü die ze chükecü zasi, you can raise your right hand wherever you are. No kehoura puo ba shierei n dzie n zatsa ha shürei vi. Yes, God bless you. God bless you. Kepenuopfü bu japie nie tsüshülie, Kepenuopfü japie nie tsüshülie. And as you raise your right hand, nie dzie nie zatsa ha ketha ki, you're not showing those hands to me. Nie dzie süsü pie a pekie ba mo we. You're showing those hands to God, Nie dzie hakeshü sü pie Kepenuopfü pekie ba we. who knows your name, Puo n za si ba. who knows your struggle, N kere sikebau. who knows your battles, N rhü sikebau. who can see the darkness and the rottenness in your life. Zi buikecü mu cie rie baketa kelhou ngukebau. God who's able to restore Kepenuopfü chü kesa lalie vi. and heal you. Puoe chü kemene lashülie vi. As you raise your right hand, No n dzie hakebau nu, pray a silent prayer. Hau teiu nu no n nunu kecha chüliecie. Say, "Lord, I raise my hand to you. Puo ki, Niepuu, a n ki a dzie hashüya we. My hand is dirty and my hand is weak. A dzie mesa mo, a dzie thachü. Forgive me, Lord. A kejo vashücie. Renew me. A chü kesa lashücie. Raise me up once again, Lord. Va puo a phou pesie lashücie. Restore my life, Lord. A kelhou lie kesa mu chü kesa lashücie. Revive me, Lord." Chü perheishücie. This is a solemn occasion. Hauha puotei kemeyie puo we. As you raise your hand, No n dzie haketha hau nu, you're raising your hand to God. No Kepenuopfü ki n dzie ha ba we. Is there any more who would like to raise your hand? Huomia ba sa lo me? Yes, God bless you, brother. Niepuu bu japie nie tsüshülie. Any more? Ba sa lo me? Yes, God bless you. Kepenuopfü bu japie n tsüshülie. God bless you. Kepenuopfü bu japie n tsüshülie. Just cry in your heart and say, "Lord, revive me." N nunu, Niepuu a chü kesa lashücie kecü pupie puo ki kralie, puo ki chalie. Lord, revive me. Niepuu a chü kesa lashücie. Lord, raise me up. A phou pesieshücie Niepuu. Shall we pray? Kecha chülietuo. And for this time of prayer, I'll request Dr. Kethusa to just come forward and to pray for all of us, yes. Dr. Kethusa bu uko pete la chashütuo. Kekhrie kemesa teikeba hie puo, hie cie zo shierei Niepuu n ki la vorya mu hie n rüsuoya. Mu hie nu kecü di Niepuu n khrükhro Niepuu la lerya. Mu n nuo Jisu Khrista za nu Niepuu n ki vorya. No cie zo shierei hieko rüchü kesa lashü, hieko nyü kesa lakeshü la Niepuu hie n thezie mu n pezie we. No Niepuu conference hau nunu Niepuu hieko mia puopuo kecü rüchü kesa lashü, chü perhei lashü, phou pesie lashü Niepuu. Sidi nu Niepuu hie bu nu Khrista la lhoukeshü Niepuu sidi, sidi Niepuu hie bu nu n kedi la, mu hie seyieu kevi la Niepuu, hie rüna kevi la lhoukeshü mia chü phrekelie chücie. japie hie tsüshücie Niepuu. Hie hanunu, Niepuu, la pa di Niepuu hie ki hie kruko nu la votuo, no cie zo shierei hie ya hie rüguokelie chücie di, Jisu Khrista hie kelakelieu za nu chasa we. Amen. Kepenuopfü pezie we. Kepenuopfü puo die nu u rüchüta ro, mha kekrei lela morei pu lalieya mo derei puo dieu ze kecüu zo. Kekhrie kepelemiako, uko puo die rünyükelie kemhie di, Kepenuopfü dieko rünyükelie kemhie di, puo die ze di lhoukecüu, lhou bituo uko rhei chütuo khe. Thank you, sir, for bringing us the message of obedience to God's word. May God bless you and continue to use you for His glory. Haki hanu ha kropuo se kepesishütuo. Nhü uko washroom nu mhirhe puo ngulie mu huomia u vie khawata ro kehou khakewa se vor kepfhesiliecie di kepesishüya. Siro u kehou Khedi Baptist Church kitsa nu kepesikeshü puo, uko u somia ngulie mo di bakecü huomia nei ro, tsierei kehoumia thenie thetha puo ze laliekevi sü pu ba mu süla kehou khawa ro uko reception nu vo di kepfhesiliecie sidi kepesishüya. Siro nhü uko gari, haki ha khor zhü gari ketuo hanu par ba mu ketuo puo ro lie di mission compound nu ba süla gari nu par zhüko, süko bu mhatsürelie di driverko pekra zhü la uko bu lalie di gariko mezaketuo la uko bu vor mhatsürelie nu di kepesishüya mu bus nu parkezhüko bus nu tu pfhülalie mission compound nu khashütuo sü le di mhatsülie di bus mhatsülie ro bus pfhüliecie sidi kepesishü. Siro uko mhatsü, mhaketsü ro ketie hakia mo di kehouki se nu votatuo mu kehoupuorei sü le ba di uko volunteersko mha peteko keseve, uko pete la keseve ba süla mhatsülie ro sünu voketuo sü le di uko vo di kepekro lashücie sidi peteko ki chashüya. Uko sodu program ro hakemhie di ba uko khise kevor mu ca kekrei ro keba thenie ki ba süla kehoupuorei u kitiekinu nu, süko sekezhü la sü, dozüta mo di hanu mezhü vor di hakia nu keze di cako mu ketsü kekreiko selie di uko kehou votatuo, kehou kere ro keba thetha ki batuo mu uko pastor Nivilhou bu krüta chüshütuo, siro kehou kenieu, ba kerü ki batuo mu krüta ro Eli Isabel Solo mu uko kehou thela ro uko kepethau Reverend Doctor Atsi Dole bu uko krüta chüshü di tsiezü uko dieliekevi se vor uko ze kezakeshü kepethau bu sodu rei puoteiko se vo shütuo uko thela nu, hako rei rükrashü di kecha nu uko sodu programko la rei chashü ro vituo uko, keze di tsali puo chülie di sü, chülie di puo thela chülie nyü mu tsali hau keli keshü sünu hau bu uko kecha puorei chü di uko tsali keshü keli keshü nu hau se u kecha chü di u khapie Kepenuopfü tsü di tsiezü la uko kehou bu rülikelie chülietuo. Tsali khu 380, tsali krüta nie bu puotei selietuo. Tsali khu 380, chü perhei lashücie, ngulie ta liro Niepuu za nu pete keze sie thalietuo mu. Niepuu no hie ki mai vorcie, kerieki kemhie, kijü pete nu chü perhei, hie tsü lashücie. Niepuu chü perhei lashücie, chü perhei lashücie, chü perhei lashücie. Niepuu chü perhei lashücie, a geinu sedeshücie. Hie donu keze kesuoko ngumvü pezhücie. N kekuo perhei lashücie, a geinu sedeshücie. Hie bu kijü mengu vacie, kephouma vacie. Hie nu keto ka n tsücie, thie we nunu. Niepuu, chü perhei lashücie, chü perhei lashücie, chü perhei lashücie. Niepuu, chü perhei lashücie, a geinu sedeshücie. Dopi kere nu hie khrocie, kesuo penyücie. Lieyie teisozha kevor nhie hie bu kengucie. Niepuu, chü perhei lashücie, chü perhei lashücie, chü perhei lashücie. Niepuu, chü perhei lashücie, a geinu sedeshücie. Tse uko kekho keta nu, Puo kekhrie no ngukemezhie mu Kemesa Ruopfü krotho bu peteko ze tuokelie chüliecie. Amen. Peteko pezie ho.